¿Quieres saber cómo limpiar correctamente tu férula dental? Necesitaremos jabón neutro de manos, un cepillo y agua. El cepillo que uses para tus prótesis no puede ser el mismo que tu cepillo dental. Tiene que ser independiente para no transmitir bacterias de uno a otro. Y lo siguiente será frotar bien por dentro y por fuera. Pasar agua debajo del grifo y si hace falta volvemos a hacer la misma operación hasta que veamos que nos queda bien limpito. Y una vez que lo tenemos bien aclarado, ya lo podremos dejar bien sequito con una toalla que tengamos especial solo para nuestras prótesis. Se dejarán bien sequitas en su caja. Si te ha gustado, dame un like y comparte la info para aprender todos juntos.